Moya kaNkulunkulu, moya weqiniso, wena okwathi kuthulisa konke mongcwele okuvumeselayo, wena okwathi Baba Jehova ukubone kusithekele. Siyabonga Jehova, siyabonga libola bakholwabo, siyabonga kakaramba ngonyama yomdeni kaJuda, wena wanqoba i-high days, wanqoba ukufa, wasinikeza ukuphila kwaphakade. Nkulunkulu wethu, luthuma namandla siphangisa kuwe kubo bonke Baba Jehova lokwentekile kithi. Sibonga kwati kuthi bunenjongo ngathi, sibonga kwati kuthi bonelicebo ngathi. Ngiyabonga Moya Ngcwele, ngibonga leya mpumputhe Moya Ngcwele longiniketa yona Moya Ngcwele, ukuba imbonise Moya Ngcwele ukuthi mangalahli ithemba. Bengathi kuthi angisekuba yinto yalutho, kodwa ngokukhona bayo Moya Ngcwele yangilokululeke njalo ithi ungalahli ithemba. Wathi nanoma makwangishiya ngingamati, ngasala naye, waba ngumama kimi, waba ngubaba kimi. Ngiyakhumbula ngenye imini ngishiwa baba ngisasemncane Moya Ngcwele, kodwa wena Moya Ngcwele wawunecebo ngami. Wena Nkulunkulu wawunecebo ngami, naloya unecebo ngayo. Nangu uzulazula emgaqweni Moya Ngcwele, unecebo ngaye. Uma inyama nje isahlangene nomphefumulo wakho, kukhona lokusatawushintsha kuyo. Nangu naloya usamashidini amhlophe Moya Ngcwele, unecebo ngayo. Sesibhedlela lokho, kukhona lokusajele inyama yakhe nomphefumulo kusahlangene, unecebo ngayo. Moya Ngcwele siyabonga. Ngikhulekela Baba Jehova bonke Baba Jehova abantu bakhe emhlabeni, ukuthi uNkulunkulu onamandla onke nasingake nje sisho ngezwi linye sonke sivumelana sithi wena uyinkosi ephakeme, sithi wena uyinkosi efanele ukudumo, uyinkosi efanele ukubongwa, uyinkosi efanele ukudunyiswa. Sibe sesithi ekugcineni akugcine igama lakho, akugcine izwi lakho, akugcine ukusho kwakho, akugcine ukukhuluma kwakho, akugcine wena Moya Ngcwele. Siyabonga Moya Ngcwele, sikhulekela Baba Jehova abaphathi bakho bemfihlakalo yakho Moya Ngcwele, abaphethe ivangeli lakho Baba Jehova ba-anointile kulesi sikhathi, oJoshua balesi sikhathi, othe Baba Jehova njengaloko abanabo Mose uyaphinda ube nabo futhi awunabashiya endleleni, bambathiseke Baba Jehova lawo mandla enkazimulo yakho Moya Ngcwele. Ubulala ubuthakathaka Moya Ngcwele, ubulala uNkulunkulu onamandla wonke, ukwahluleka endleleni kubo Moya Ngcwele. Bangathusoli Baba Jehova, mababonile Baba Jehova, uqhubeke ukhulume Baba Jehova kubo, ungathuli Moya Ngcwele, ukhulume njalo kubo, ubayale ngokuba wena uNkulunkulu, uNkulunkulu olalelayo. Kanti kanjalo nathi kufanele masimlalele. Siyabonga Nkulunkulu wethu, siyabonga Dwala lethu, siyabonga Qhawe lethu, sibonga ukuthi esiphambanweni safela ngonamandla, siyabonga ukuthi esiphambanweni kunesandla esabethelwayo, kunemvimbo eyavuleka, kunegazi elophayo sasindiswa ngalo. Ngaleyo mvimbo siphilisiwe. Mighty Jesus, mighty God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yesu. Hallelujah. Uyinkosi ephakeme, uyinkosi ephakeme, isibongo singezala, ufanele ubukhosi. Agcina izwi lakho Nkosi, agcina ukukhuluma kwakho. Uphakeme Jesu, uphakeme, uphakeme, uphakeme Nkulunkulu wethu, uphakeme Jehova Rafa, Jehova Yahweh, yanda la babosa.